Ngeragawan. Hebat. Dengan ini khusus penonton maisolasi ni. Sing dadi Google jamone ni. Pengetahuan ki. Penonton puri. Puri, puri. Cok, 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 cok. Yén mung ngigel di kalang. Ngajeng negak-negak sambil ngocok ni. Oh, berarti ini ya, ya. Yang mau sewa. Sing, tumbén cang nawang ada Pak Jokowi sarung. Orang itu Pak Jokowi. Ya, awak kan masih Pak Jokowi. Jadi macam-macam. Di cara ngoto di warung asana ngene. Tuh manajer aja nih, tuh. Tahu sih, santai gitu. Yang gitu, bagiannya benar, tahu aja gambarnya. Iya. Ada Pak, kir, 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 kir. Anu ngecek toh, beri masuk. Dalam penyeluruhan. Aduh, dia mau kayak kesiap-kesiap gini. Sini, nih. Sini mau sepes ya? Nah. Tak akeh tuh saji. Jangan lupa subscribe, like, and comment Bali Kembang Channel. Abin nak kendangnya, abin. Palu ya pasangan. Tidak, habis. Nah, palu kendangnya. Boleh, boleh. Oh, gitu. Suksma. Tepuk tangan untuk penabuh, teman. Wah, akhirnya mulai masih dia mulai jam tengah putus di parkir. Ternyata pengarahnya ngayah di Peninjoan, parkir di Abuan. Mas parkir khusus Pak Pragina. Ini suksma niki, Pak Pragina sareng kami luar biasa niki. Ini kelian tajen sudah siap. Kedudiane ngelah kalangan. Ini jero mangku, penglingsir sareng sami luar biasa. Marogan iki lone iki, iki kayane dajane. Yen ngalih. Yang asal boman ke Bangli nika. Lén guminé, ius guminé lén iraga mara teka, penabuhé mara mulih. Sorry, sorry, Ngap, sing kayang nén. Nanti udah kayang masih tetep jelék. Tapi ya, saudara, janganlah niki tadi luar biasa, semangat di mana-mana selalu hadir dan menjadi cikal bakal bumi. Luar biasa, sekretariat panitia sampingnya payas. Ongos. Cenik. Begini ajak lima, kan butut bin lima ya rasa. Mau bin melero itu. Né ngabang kopi, dia beda ke pengayah né bajang. Wédang, Pak. Oh, mesti kopi, mungkin apa? Wédang. Aduh, Pak. Yén tunas. Lé asan. Yén sing tunas. Sing mang. Kira-kira telobot yang nak jujur, baliki. Mana ngayah dinten Tabanan to. Niki Pak Wédang, nggih. Apa tawang Wédang sing tanjena. Niki Pak Wédang, nggih. Sing tanjena gitu. Ku balik deh kopiné. Bunga apa? Lho, lama tane ngono umbahan. Ini raga nak polos-polos begini niki kita ngerti bahasa isyarat. Sop, sop, ini sop. Jaja mara jam, Pak. Ajak, Pak. Ajak lah, jelek kertas. Begini kreatif niki, jelek kertas. Niki bensin. Niki tukang keyboard yang ini yang perkenalkan, niki tukang keyboard yang ini niki namanya Mas Wiwit Setiawan. Asli Banyuwangi, anaknya Mangku Alas Purwo. Sira aja ke Banyuwangi, benyang ke Alas Purwo, tangkil alih niki. Pasti sing ada. Saya di Bali ngalih gaé. Tapi yang informasikan juga niki yang lagi impal nasib ni jelek, duda niki. Nah, kayak cang promosi masih paling aja laku. Dalam niki bagus, tapi sing lakunan. Begitu kasihan dirinya. Sekian lama pengorbanan di Bali, akhirnya menjadi duda. Tapi kangge aja niki juang, barangnya bawa. Mungkin nak pesunat pang empat. Terus begitu, lebih namone kena bawang pang misi ingat. Tapi luar biasa. Mangkin iraga makarya sareng sami karya pemecah rekor MURI 2 bulan langsung jadi. Hebat itu. Kita mesti anak makarya 2 tahun. Bisa setahun, paling minim nak persiapan karya setahun. Ini 2 bulan. Tuh, jongkrang. Rapat panitia muka parkir langsung ngidang ngaé acara, ngidang pura astungkara, ngidang yadnya. Napi ngranang? Bukan karena sugih semeton titiang iri kiri, tapi karena semangat persatuan dan kesatuan semeton. Ya, Mang Jani, iya, lapis cuma jani 14 di sini. Ngelah kontraktor aja lima. Sugih tuh. Setiap aja rapat di pura jeg sastra deh, apa? Manut lontar kini. Iraga jaga rapat pada itu mau mantal di pura tipis satuan. Udah rapit, udah mau punya. Wah, ini ke yang cek rumah. Makanya aja tipis pesuang biar bedik. Sing masalah liu, yang penting bani ida matapa lacur ini raga ngelah, ida matapa sugih, ini raga mulai sing ngelah. Harus ikhlas. Harus ikhlas. Nah, kalau bumi Bali ini kayak kan penglingsir pidan madan Bali, BALI. Bah, apa? Liu misi liu isi Bali. Pat banten adat lambang idep. Amongken dia hebat raga di Bali yang sing kena banten, bocor. Karena banten merupakan perlambang Ida Sang Hyang Widi Wasa sing tawang opan Ida Betara. Enak banten. Ni pinaka cokor, ni pinaka awak, ni pinaka baong, ni pinaka sirah. Banten, makanya konsep di Bali ini kan sederhana. Banten. Panginget, anggon di panak memulu piye, anggon nyu, panak memulu nyu. Makanya nak Bali ini hebat-hebat, dia nak luar itu bisa minum teh, nak Bali itu gitu, kelas atas buka. Kemudian jadi kejang kliwon, budak kliwon, tahu uling semangat, buka kan nama uling semangat, buka, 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 ceklok. Makanya niki nak Bali hebat-hebat, banten harus siap. Ah, ada. Iraga ngelah nyama, iraga ngelah bahaya, maka di Bali itu umum menghukum. Né ngelah nyamun né, né ngelah misan né, makanya di Bali itu sing ada kacu. Punya sugih. Tapi mawinan, karena iraga sing taén takut mayadnya, Covid sing bakal mayadnya, lagi mayadnya. Sugih. Makanya lagu ini Bali sugih. Apa sih itu makan? Pragina ajak papat tuh moning dari panggung. Biasanya pragina ajak papat paling aget karpet besik, full karpet. Tepuk tangan, tepuk tangan. Nah, ini semangat ada itu. Udah itu teman-teman. Asal banyak ini ya, semangat ada deh. Ajak kuda niki jero. Kuda kakak sama. Oh, mas. Ajak 100, 170. Tiang ngajak 150 cuma sing nyidang ngenter linggih, ngenter sebeng nyo. Boleh niki ajak 170 nyidang ngopet kali gedé cuma jangan Betara ini tersangka tuduhan. Nanti ngepil gini Betaranya bocor tinggi itu. Karena man ibah, onyo ibah. Otak lemuni ibah, bumi ibah, jadi bebatuan luar biasa, makin semangat semeton sareng sami. Ulian mayadnya nyidang makarya, ulian makarya ngiring mayadnya. Kembalikan apa yang diberikan oleh Tuhan, kita persembahkan kepada Tuhan. Halo. Halo, halo, tiang mungkin nak semangat asal kau telepon, ngayah. Uli 3 bulan ikut nyaman yang Omang, Omang gila dah. Hah? Mangnya? Budi. Budi. Bulet. Yé, wayah ini. Benar. Ayo, apa, mangnya, mangnya. Sudah, kita mangnya. Jangan demen ya cicing. Tapi ini nang, itu cicing. Ini beli cicing. Beli. Nggih, yén nyidang tiang-tiang niki jelema Tabanan nguku cicing Bangli. Cicing Kintamani itu. Makanya cicing Kintamani itu kedua. Ngamahné alus. Ngubuhné gampang. Terus sing cara nyaman jangan dua main. Ngelah cicing papat, cicing luar. Sing ada dekat-dekat, cicing bawa-bawa. Mekurung. Menengah nak Bali. Cicing kurung ané ngubuh lebang. Nah, di Bali nika cicing melebang ané ngubuh aman. Jani jeg lén cicing né ngamah ati, ané ngubuh ngamah pindah. Takoné Bupati, sing cicingé nak bang pindangé, wah, as buluné gitu. Oh, bener, adi lengah pindang amah. Mana soleh-soleh di Bali? Yang jangan mikir-mikir, soleh-soleh saja nih. Makanya lagi demi milu soleh-soleh, tetap adat lan jaga, budaya tetap lestariang, gumanti sida ajeg jagat lingkungan duwe yang adi luhung puniki. Titiang lah nyamuk, pada jam makonan, iya pun, momen jam terus yuk. Bel, bel, berapa? Resepsi nih. Tidak, hampir, Mas. Tidak. Tunggara. Kuda bat ini, Mas. Gua ada pikul. Nah, kayaknya tampak kok banyak. Cang kejel gitu, aduh. Bener, ya. Alina lagi ngulah. Kopi, oke, bagian, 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 bagian. Oi, sibuk nih ngulah kopi. Kenapa? Dengan kopi di jalan. Nah, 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 nah. Nah, nah, iya, gamelan dipungut coba balik nih. Eh, nama bangsat, woi. Nih, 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 aku, nih, aku. Hah? Nih, oh, nih. Aneh bener. Ini loh. Tulungan. Tulungan. Aduh, luar biasa. Iya, Pak. Kira siapa belajar, Pak? Neraka, Pak. Hebat. Ini orang Batu Gigi dah. Macam-macam. Eh, ayo sini, sini. Monik tegeh tongos ngidang cicing menék. Luar biasa, akhirnya maaf dia nggak wayah. Dini di gumi penglihatan. Peninjauan. Ini gumi ini Pandawa ini adalah desa adat yang dinamakan Tampuangan. Terdiri dari tujuh banjar, itu lebih lima. Lima dulu. Lima. Ada Tampuangan, ada Karang Suwung Kelod, Karang Suwung Kaja, ada Mari Aji, Karang Asem. Karang Asem. Bisa, Karang Asem. Ada, tapi beli. Paninjauan. Paninjauan. Ane anu kan masuk lagi nih. Payu aja bengang. Bonya lu urusan ci bin payu. Boleh tuh, boleh tuh. Desa ini patuh. Dan ini nah soleh-soleh lima banjar nih, telah Pura Dalem dari Besik. Payu aja bengang kan lén Pura Dalem nih. Desa Besik. Sama sih lén Pura Dalem ini Tabanan. Nah, kalau luar biasa, kami raga ngigel ini di kalangan Tajen. Cang lah dini kemarin. Nyén? Dari tukang mong. Nyén? Tompel saya. Ini tompel. Tompel ini aja itu. Tahu sih, santai sih. Ya gitu, bagiannya benar, tahu aja gambarnya. Iya. Ada nampak, ngir, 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 ngir. Memang ngecek toh, udah masuk. Ini nah hebat-hebat, kada awak ke bagi. Dija ci ngalih lokasi pura luar biasa kéné. Mapurwa. Persatuan masyarakat luar biasa, cara mungkin hanya 2 bulan mampu membangun yadnya yang begitu besar. Apa makna? Apa? Persatuan masyarakat dan pemimpin luar biasa. Ngambil, sur, ngambil, nyambung karya. Dija dan ngidang kita sejabaran ini. Apa nih ngeranang? Nggih. Ketulusan untuk meyadnya luar biasa. Ngalih tongos pentase mapurwa. Mapurwa ingat. Parkir dauh pura nih. Hah? Melina saya. Wah, main-main. Enak kok ditu payah sih, bin, nek. Kali ini kan ini payah sih. Makanya belakang dini ngencone ditu. Ditu ci ngalih WC banjir dini. Cang ngecelep, dia dot ngumbah batis, batis sama mah. Belum. WC dini tengah-tengah. Tengah, ya. Usia asara suci. Apa? Mang, mang, mangsin. Sing ngencah, sing bisa. Iya. Ketawa WC banjir, dia nang celep, ngencah. Iya. Di sisi, kayaknya. Jangan, jangan, nah, itu. Kenapa WC ini si kau tuh banjir? Kenapa? Karena kerannya bocor. Ya, itu cek kerannya, ces, semprot. Agat misi WC di sisi kira di rumah, ci di Batubulan. Ingat. WC sing misi. Tongos ngencah, kéweh matakon jak pecalang, "Pak, dija ngencah?" "Jauh dadai." Kan bungut ci. Di rumah ci kan bocah ngencah, ngencah nak ngencah. Tadi sekarang? Paling, "Pak, dija ngencah, Pak?" "Jauh dadai, bebas nih kau, jauh dadai." Aku bawa payas. Hah? Yang awak ngencah itu foto. Ah, udah foto viral sih. Paling cari tongos aneh-aneh, peteng-peteng. Iya. Di peteng ini tangganya ada mobil parkir dulu, mak, berarti itu tangganya. Baru kesung cai balik, cet. Aduh, Pak, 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 Pak. Ini Pak, Pak, Pak. Ada ibu-ibu, bunyi ini mana tolong betul nyongkok. Ternyata iya ngencah, Mas. Cik, cik, eh. Kenapa, Dik? Cik, mulut jelema, ah, kalau belajar, bagi dia tidur, cik, alih. Nih, nih, di tengah, nih, khusus penonton maisolasi, nih. Saya jadi Google, jamone, nih. Pengkawan, cik. Penonton puri, tuh. Tadi puri? Cok, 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 cok. Nih, mau, nih, nih, mau. Tagalan aja main, Dik. Yén mau ngigel di kalangan aja. Ini negak-negak sambil ngocok nih. Oh, ini, ini, yo, yo. Jangan kamu sewa, oh. Main si repot-repot kita. nih, Pak. Boleh, Pak. Sing, tumbén cang nawang ada Pak Jokowi sarung. Orang itu Pak Jokowi. Yang awal tuh masih Pak Jokowi. Jadi macam-macam. Di cara ngotot di warung masih ada gini. Ini kenapa nih? Balé, balé tongos tajen né tekek. Tekek kenapa? Tuh pengisi. Balé lingsir tuh penyanyi. Gaya kan akan isi menék cokor. Menék cokor, rambutnya mesemir. Saya mesemir. Bawa ke bandara. Apa? Tuban. Dia si macam-macam Pradino ini. Jangan. Yé, anggal ini liu sambung-sambung liu ini. Anggal dini dengan niki ini sesuatu nganong nih. Nih. Ini niki, niko. Bener. Saya sih nawa. Ini nak wikan-wikan, mana nak menang-menang gini kan ini nak belum-belum. Ini nak wikan-wikan, ini dalang ada ini. Dalang. Sedang topéng ada ini. Ini daunnya ada masih bojog bisa ngumpul durian. Bojog. Sang Oman. Bojog bisa ngumpul durian. Uling jampan yang pocang. Iya. Ngap, singgah, ngap. Ini singgah, singgah. Sana liang duit. Nah, begitu minjem deket, cang bu peteng ke di Bangli, kan? Hah? Ke di Bangli. Ngap, ayo singgah. Sing mah bu peteng nih. Nah, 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 nah. Karena apa durian namanya? Saya durian namanya. Bungkus gitu. Itu bojog ngumpul durian, ya. Maka luar biasa ibu-ibu. Bojog, bojog canggih. Iya. Bisa ngumah montor. Yang mulai begini nih, ngumah montor, sing melengah. Tinggal ini cedek, cedek, cedek saja. Ya. Ibu-ibu. Legong nih, legong, legong. Bener nih legong, Satyo Semayo. Mas Satyo. Mas Satyo. Anggalan ini naik pada hebat dah, wah, ke banci. Itu penari, penari itu, penari itu, ini ada nih. Kecil. Sang, sang, sang. Sade, sang Sade, Sang Nyoman, yang ini. Rumah cang liu masih ada sang. Sang apa? Sang kopi. Sang ya. Sang. Masih luar. Sang guru kok ini. Sang guru ini apa lo, wikan-wikan. Tapi saya ada ngajarin sang guru ini. Tapi gitu. Biasanya cuma kan guru kimia, guru fisika. Ini sang guru mangku. Sang guru, anggalan ini wikan-wikan dah, awal kan ngomong. Di ngaji ibu-ibu ada nu baju jelek-jelek. Di ngaji ada nu baju jelek-jelek. Kene di ngaji nih, nih, nih. Mau baju putih menjaga di ngaji. Suje ada lagane. Sujena. Ini ya. Perok tuh. Sama pengijang ini belah tuh. Dia mulai keliling kota tuh. Apa? Awal. Bawah gitu, nih. Agak lu jegeg-jegeg ini terawat, lagi. Biar jadi Di aning tadi petani, yo, yo, lah, yo, lah. Cak, cicing, segala macam. Bingung tukang sound. Iya. Ngatur ben, apa ada kemalu lagi lampu nih. Nah, kalau di sini jegeg-jegeg, gitu, tuh saya jadi ibu-ibu di sini. Ibu, nih. Nah, kalau ibu-ibu jegeg-jegeg, ini apa malah nah, karena deh, rabi ini saya ngajak kurang nih. Salah saya. Sing, jadi, saya ngajak kurang, nah. Ini kan. Yén ci ngajak melali kurenan, ada ci apa lebang ci? Ih, lebang? Wah, terus Raga udah wani tuh begitu, mak, mak, bapes kok, ngajak pada melali mau pak di parkir, dia ngoyong. Kan begitu. Sing sayang. Yén ci kan? Yén cang ngajak kurenan melali, sing, belanja mau yén cang gelut cang kurang. Itu tuh begitu. Senggol. Wih, serius? Ke mall. Nah, rame gitu. Ke mall. Dia dagang nih. Supermarket. Segelut. Gelut. Romantis ya. Hah? Romantis. Sayang, cinta. Mana tadi menggelut? Yén to lebang menggenep beli itu. Sing belum timbal hantu. Dedemit. Sing timbal hantu. Ini jawab, ini jawab bukti di mana saya kudanan. Iya. Yén kurenan cang mau meli apa-apa, nak bang cang pis. Maksudnya kan? Di semengan baru bangun, sing ganti ngomong Pak, pis, udah kita malu nak Pak, Pak, baru kita nak lima, yang cang pis. Udah banyak. 50 minimal. Seneng jadi. Kadang-kadang yang cang pis, 105. Oh, 105 itu mengatus. Iya, 100 kali mesti lima kali. Lima kali berapa? Main parkir. Main parkir? Main parkir 100 nih, langsung. Lu kurang kita gepes. Kata lima. Kata lima tuh. Bu, ampura nih. Ada lagi kan, kata lima aja lagi, Bu. Hah? Bukan dong, Bu. Dan, ini baru ya hebat. Bu, ada lagi kan, kata lima aja lagi, Bu. Elak ngorahé. Hah? Di pulau itu pulau. Ada kata lima aja lagi, Bu, kan. Iya kali pun ada lima aja lagi, Bu. Cemen, Bu. Kurang dia dua, Bu. Kurang dia 2,5 tahun mau PHK gara-gara Covid, tapi sampai detik ini Kurenan cang BCA, bé. Sing, kurenan cang Mandiri. Kurenan cang BCA. Tapi BCA, kurenan cang Mandiri. Kurenan cang BCA. Sing, Bang. Maksudnya, kurenan cang tidak membutuhkan. Yang mem situ kembang. Kembang itu maksudnya? Mem lato-lato nih mem itu. Sing, tidak membutuhkan. Dan mama butuh tisu. Maksudnya tidak, sing penting. Mungkin. Nak memerlukan. Ayo, gitu nya. Kurenan cang sih, kurenan cang udah nada lima, seribu ibu dini, udah nada lima, cemen, bubu. Kurenan dia 2,5 tahun mau PHK, gara-gara Covid, tapi sampai detik nih, kurenan cang tuh dua kali pes. Oh, lah bisnis ya? Iya. Lah usaha. Sih. Lah apa namanya, milu UMKM. Sih. Yang dua kali pes. Dua kali pes. Maksudnya? Biju cang pes bakat. Di lemari sepel cang bakat. Di betén kasur sepel cang bakat. Di kantong celana cang bakat, kan? Pusing dua kali pis. Ini ada nih. Aktivis. Aktivis ya? Aktif kali pis. Kurenan cang nak, cang kadang bekerja bahasanya. Tadi kenapa dia berapa? Uli semengan masalahnya. Enggak. Ajang Kliwon jadi. Hah? Isi Buda Kliwon. Mana kenal? Kira biasa jumah kan mabanten rahina. Hah? Jam 5 dulu cang. Ayo ke peken, Pak. Nah, dah. Itu uang dong. Kita beli biasa, beli jukut, beli canang, biasa tuh pedagang canang aja kami, Pak. Iya, iya, iya. Dia beli canang, ibu udah canang embok. Jemak canang nanti. Jemaknya beli canang sing embok nah. Jemak canang itu sudah paham kertas tas belanja itu. Hah? Begitu ibu udah canang ini, tidak asuk. Meh, tidak asuk. Canang ini kan tidak asuk, itu jadi 5 tali. Aduh, bukannya penting-penting jadi ini, canang ini 5 tali. Uyut. Ci cara sing nawang nak luh, Ci. Nyén takon nyén nak luh, luh, nak mula demen matawahan. Yén nak luh, luh, kami sing maan matawahan, bisa mencret 3 hari. Masalah itu, canangé gua mencelep, ada tawain lo. Hei, Gén. Cang, bukan lu di parkir. Hei, Gén, Ci. Won, cang, nyai kali. Hah? Kurenané sengap, nyai matawa. Kurenané cocok, cang. Kurenané sengap, nyén sing nawang sengap, artis di Bali kanti matawa, lah, abi. Lah, abi. Jaga ini. Meli canang tidak setali, matawa jadi 5 tali. Ini baru ngomong aja Bali, berarti ada timpal yang ngadep itu, dia tawa ini bilang. Nih, baru jadi demen, cang. Nyai sing ajiang somah, nyai. Nah, nih demen, cang, nih. Tiap hari somah ngigel di panggung, nyatuang ajak Bali, nyai melecehkan. Ini benar, ini benar, ini. Kalau meli canang apa sih? Lu ingat bulan ini? Meli bakal dia mah takut lacur ya sugih, ya dia takut lu sugih ya lacur. Bayar aja. Membayar ya bulan ini? Bayar, berasa tali. Ini uang tuh, kok. Sontok nasi. Tadi sontok sih, naik. Setali bayar canang lagi. Ini udah bayar. Bayar 15. Udah bayar aja? 15. Canang aja udah. Tidak so. Tepuk tangan, Bu, Pak. Yang tadi yang wani, sira nyelanang-lanang iki pang contoh timbal. Ya, aku kayak ini malu ada dermawan, canang tidak so bayar 15, hebat, kita meluk cakap. Emosi sama. Belum, belum. Boleh, kan? Bayar 15 itu bayar 15. Ini, mbok, ini, mbok. Nah, gitu, marah kanggo. Cuma bisik apa itu? Kalau canang itu mau sih. Mak setali tas belanja. Oh, bayar sih, udah. Bayar 15. Mana gitu? Cuma bisik. Eh, bojong. Kunci pintu tengah dari si Maya. Mau daripada jadi 5 kali, kan mendingan 5,5. Sejak mula tu cara serebangan, serem dulu, Ji. Dia beli serem, beli canang. Saya gitu, maksudnya patuh, ini cuma merugikan dengan canang, kata lagi. Jadi merugikan. Saya gitu, yang can, saya gitu, canang ni. Benar ya, ada canang, benar di dasar, benar ni bayar ji 20. Bayar ji 15. Cuma bisik. Kau mau pintu tengah tadi ni? Maksud kan yang penting kan kamu mana metawa itu dubes keras. Tapi ngomong-ngomong itu, Bu. Jangan serangan. Mungkin lebar kucit ini. Iya, sih, udah bisa. Siapa yang cuma serangan? Kamu jangan. Serangan, jangan. Aman sini. Kenapa ini? Ini bukan begitu maksudnya. Eh, jangan. Eh, iya, lu masih lawan apa? Coba ci bayangkan. Iya, cuma canang udah bersih. Bayar canangnya di 15. Jadi canang 10.000. Kan penambahan tadi 5.000. Dia juga bensin. Sini rugi naik boleh ya. Tahu? Cukup namanya. Dan 15 ya, Maya. 15, Maya. Tahu. 15 dong, dua dong. Pintu tengah. Pintu tengah apa pintu? 15. Aja canang ni. Di dasar. Apa benar? Tapi benar ya, itu maksudnya. Man, siapa ya aku tahu? biasa. Kan betah. Jangan bingung. Jangan, Lek. Men pelih ni, Jo. Ya, tenang, besik. Besik, Ci? Bang, udah. Bicara orang pusat. Ayo, 11. 11 yang kedua. Pitu tengah. Pitu tengah, Bang Beno. 11. Aja kena, eh. 10. Aja kok benar, Bang. Pelih ni? Ya, tenang, besik. Oh, harus sih. Sudah, tenang, besik. Doi, tenang, besik. Adi ci milu mulian, Cen. Usan benar, kok jadi pelih. Ya, Bang, ya, balik. Sisi ngerti. Berarti, kan? Si Maya. 11. 11, Bang, dua. Pitu tengah. Pitu tengah, Bang Beno. 11. Aja kena, eh. Biasa. Bukan suku benar. Tadi cang bingung tadi ni. Pelih ni, Jo. Ya, gimana bisa? Kasih milu. Eh, ané meli canang cang. Tadi takut sekali kopi. Maya 11, 11, Bang Beno. Pitu tengah, Bang Beno. Aja kena, eh. Kan suku benar. Céléng ini bareng. Tapi kan rugi. Jangan lihat pintil nih kalau usah. Eh, ci lemah lengah, ci. Sedoné ci orang pada beli, ci orang pesu. Beli, ci pesu. Ini nah, ada semua gampang, lu naik lagi pesu. Nah, mula sing panjang apa, apa cuyut masalah. Betul sing ada ibu cuyut di pesu. Udah ibu, ci jajak mana ya, Bapak? Ya, Bapak. Wajibnya, Bapak. Saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan keluhkan saya. Saya wani duit. Cing, duit. Cing. Iya, Cing. Culuk, Cing. Kamu sering bijak ngomong, ya? Iya lah, Nek. Eh, kajian, Bang, Cing. Iya, iya. Kena wikan-wikan penari, pokoknya. Cang, jero mangku maka sami. Eh, dini wayang wong, pelajaran, Bang, Cing. Iya. Ayo, sing bingung aja. Iya, iya, iya. Yang kurang ada lagi. Iya. Sang Nyoman Bodok. Kemudian kita sih kasih guru. Mana kita kan jadi kan? Belajar nih. Guys. Oh, dongeng kucing ngigel. Guys. Sampai ya cuma saya tepuk tangan. Ayo, tepuk tangan, berarti kita bahagia. Tepuk tangan. Wah, dia tinggal pendukung. Ya, gitu. Karena 2024 adalah pemilu yang akan dilaksanakan tanggal 4 November ini. Apa? Apa, apa? Dilaksanakan tanggal 14 Februari. Bener hubung ni jadi ni apa? Artinya, Ilu. Ilu apa? Ilu. Ayo, apa? Kemudian? Tepuk tangan. Bener, bener, tinggi, kalau pagi. Ilu apa banyak? Ilu mati deh. Ilu dalam penenjuan. Aduh, lu mau kayak kesiap-kesiap gini. Eh, sendirian nih. Eh, cil mau stres ya? Nah. Bener, bener. Tadi gigit nggak? Sakit. Eh, lah, boy, igal. Segegong ini macam-macam. Di bawah pimpinan Budi. Budi, Budi. Budi. Budi Dompel. Lain Budi. Bu artinya bunter, di dikit. Yang komang. Bunter dikit. Di, mani menjolas, terus saluk baju jak kamar nah. Dek kandi melalung. Kadéna bayi di saka. Naik ke, boy. Padahal no gamel baru gede, amoné nak bantal. Ini sudah makan. Tengah. Hei, baru nak mopoh kalau si kerang, makanya bisa diperah kita kerang. Sing gigih, kenapa bantal itu aja nih? Kenapa? Karena semua kenceng yang ada. Jangan komplain. Ayo, makan lagi. Ngigel, boy. Nah, nah, kalau ngigel. Nah, ci ngigel. Oh. Nah, ci ngigel apa gede? Ci ngigel apa sih? Woi, ci ngigel apa sih? Oh. Nah, nah, nah. Nah, ngigel. Nah, ci mau. Oh. Nah, ci mau. Bo. Oke, oke. Ngigel. Gedé bantang pisan. Eh, sakah gambar. Tadi sakah. Energi, Mas. Di sini lima nih. Padahal di sini bawa-bawa. Apa tadi ini gambarnya nih? Di, pang udah latihan ini. Bener tengah sing apa? Bin tengah magedeg usada oles. Oles, oles. Aduh, macam-macam, semua pegulene, seka gabungan. Seka gabungan apa? Gabungan. Gabungan. Kena nyuap. Kena nyuap. Tabunan. Tabunan. Tabunan udah sing layan. Udah sing. Siap. Peninjoan. Tampuakan. Karang Suwung Kaja, Karang Suwung Kelod. Sakenan. Manik Aji. Manik Aji. Oh. Oh, segala. Sakenan. Dica ada gumi. Ini banyak ini. Ini. Ini banyak sekan. Banyak sekan. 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 Ini. Banyak, banyak dulu lah. Banyak sekan. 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 Ini nak mula adan gumi ini mula tengah-tengah. Iya, apa ada? Gumi jukut lon. Apa? Undesa. Undesa. Kamu ada gumi tongos mayat. Apa dong? Bambang. Oh, Bambang. Kalau ada dia, ada gumi di Denpasar. Apa? Oh, tapi ya, Bang. Dia kemarin ada gumi. Bupati itu Klungkung lah ya. Dia menyatuan gumi Bangli nih. Bangli. Itu gumi sing ada penghuni. Apa? Karang Suwung. Karang Suwung. Ada gumi di Care. Apa dong? Temuku. Temuku. Ada gumi Mekudus. Apa? Tabu. Ada gumi pembersih. Apa? Susut. Susut. Ada gumi di bawah nih, gumi daging. Apa? Nongan. Karangasem. Apa sekarang wilayah tadi? Ada gumi Angon Memarut. Apa dong? Pikihan. Iya, ada. Ada gumi. Ada gumi. Ada gumi apa sekarang ini? Ada gumi pembatas. Batas apa? Selat. Ada selat. Ada gumi sederhana saja. Apa? Kubu. Kubu. Ada gumi Bang Wani. Apa? Bangli. Sisi nawang ada gumi ja siap. Ada gumi tempat lahir. Apa tuh? Songan. Songan. Ada gumi dadi kangkéleng. Apa? Pemotan. Ada gumi tidak tuan, tidak hari ini. Apa? Kintamani. Kintamani. Ada gumi kita dia. Ada gumi betul. Sing kreatif otak. Jadi, Tasya. Ada apa sih gumi betul? Iya. Ada apa sih gumi? Ada. Ada gumi betul. Nanging kita terus lihat. Nanging ada gumi super. Kenapa disebut dengan super? Kenapa? Karena nanging itu betul. Iya, mau di betul. Ya, jelek tuh. Cak dia sebenarnya. Sing ora ada. Yang ngoyong itu, itu hanya bisa melihat-lihat. Apa? Penelokan. Apa? Dia sengaja jalan ya. Apa? Goblok, kerak kesian. Ini gumi apa? Tapi bukan liu, bukan liu. Kenapa kerak liu? Di penelokan. Nah, kenapa? Karena kalau bias. Kosongan. Ada sing ngode. Main, Ji, main apa dengan ini? Kan nawang bahwa nak nikah jam 2.30 bangun. Mana gitu? Eh, jam 0.30. Jam 8 mau mulai nih. Ini udah jam 0.30 mau mulai. Mau mulai. 2 jam. Ji, jam 8.30 ke dini, jam 7 ke dini, sia mara kal mulih. Kan jadi parkir. Goyang lu, Kak. Cang koné kaya. Mana coba? Nah, tapi sih, kan, cepat, jangan, jam berapa sampai jam 9? Jam berapa? Jam 9. Kan jam 9 kurang menit, kayaknya. Nah, putus, ya. Tadi lambat gini. Sing lambat, sing lambat. Enggak. Cang, mau ngabo sepeda motor, eh. Sepeda mobil? Hei. Apa sepeda motor? Motor, motor. Sini mau motor? Oh. Motor baru? Motor baru. Apa dah? Oh, motor timpal bapak tuh. Apa timpal bapak? Ini, ini, ini. Ini. Ini, cakep. Ini. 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 Nah, ini, ini. Ya, tahu sih, kamu coba. Ini lah motornya. Hah? Iya, nggak motor ya. Ya. Campur beli masih motor baru. Ya, beli ya. Pasio. Oh, Pasio. Kemarin enam beli kuah main blue. Ada bisa kuah? Pasio. Pasio, sing Pasio. Aku jangan beli motor baru karena motor cang tidak mati kan. Tadi mati. Iya dong. Bukannya ngigel di pura apa nih? Pura. Jadi payo. Sing di daerah-daerah jalan jebol tuh di Banjar Pandé tuh. Baik kan? Sing mencabrak tuh, nanan cang motor bayu. Udah di motor sih mati. Mati motor cang di dia di bang daerah masuk kota tuh, Ming. Bener, di motor sih mati. Tongos lagi setelah tuh. Kamu lagi setelah tuh di jauh. Di tangki ya. Sekarang sih nanan motor. Nanan. Nah, udah di jauh sih nanan. Di samping. Motor dia mati. Mati. Bener, di jauh mati motor dia. Tongos lagi setelah tuh. Tuh, mau lagi setelah tuh di jauh. Di tangki di Pertamina nu. Bener, dia nanan motor. Nanan. Yang di jauh nanan. Di samping. Nanan dan nyogok lu di belakang. Mati. Motornya. Mati. Oh, mati, uli, uli aja kan? Uli samping. Oh, dia mati motornya. Di tongos lagi setelah tuh. Di tongos lagi setelah. Di tangki ya. Berarti motor sih ke tangki, lalu orang mati enggak? Motor cang hidup, Bu. Motor mati, udah lagi setelah, udah hidup, udah hidup, tapi mana-mana. Di dalam jalan aspal. Apa? Jalan aspal. Itu sih aspal. Jalan di Gusti Ngurah Rai. Allah, Bray. Jadi, sana nyandel tuh. Rita kalau ada yang gede-gede, dosa dengan ini ya, jika kata nanjung cicing. Iya, momo nama di Adi Parwo, Sangsaro Neo nih. Ada cara Neo nih. Cicing ada cara Neo nanti. Sangsaro Neo. Gitu. Sangsaro Neo tuh okan yang namadan Dewi Seramo. Oh, Dewi mau yang di asrama. Okan Begawan Pulaho. Pulaho aja nih. Ah. Dewi Seramo. Ibu ini Dewi Seramo ketika Janong Wijaya ngelaksanaan udah yang itu tongos nggak carué. Oh. Si tongos caru kade ini kenapa carué? Bukan di Kang Ama. Ah, itu. Tahu dong, jangan nembak, pinjam cicing. Pinjam cicing. Hai, hai, hai. Hai, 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 hai. Bilang. Hai, hai. Maka kita sang sarmia. Yén ada nanjung dia, ya tekacip. Ya tekacip nih. Sing anggon semat kan. Ya ke semat. Sing anggon semat mau kacip. Oh, ya tekacip. Ya tekacip. Karena semat itu mengganti ben kacip. Ya ke semat. Ya tekacip. Ya, yadnya, yadnya dan jano mejayo. Ya. Ada sing dadi meyadnya to, nanjung cicing. Ané. Apa? Karena cicing itu merupakan penitisan Ida Sang Hyang Scooby-Doo. Nanjung cicing sing dadi ada bensin. Apa? Nanjung batu sing dadi. Tadi gitu? Sakit batu. Nah, kalau gitu, kalau yadnya jadi, muni gedé yadnya, apa di renang lu? Apa? Karena persatuan tulus ikhlas. Tulus ikhlas. Nah, kalau jadi ci mai menghibur. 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 Nah, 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 nah. Tadi begini nih. Tapi, iraga ini nak balé-balé nih, itu baru wali aja. Oh, berarti balé-balé. Ini ganti. Begini, begini. Selamat datang, Mas. Kamu selamat sampai di sini. Perhatian gitu. Apakah kamu sudah sampaikan salammu pada Rahma? Iya. Rahma. Rahma ini ya? Calon pacar saya. Bagi-bagi. Dia tidak bisa ikut ke Bali, Rahma. Kenapa? Karena dia masih ngotot untuk tinggal di Jawa. Oh, Pak, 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 mari kita putuskan, kita bercerai. Dia cuma mau bercerai pada betul. Apa yang disebut dengan nama? Nah, iya, gede, gede. Mari kita akan berbahagia malam ini. Sebentar, terus sampai kita menjadi berkenan lagu pop Bali yang dinyanyikan oleh artis Bali. Benar, ya? Di Bali, liu penyanyi ada macam-macam. Nyen, nyen. Di Aryo. Bin cepok gén yén ci bani, bin cepok gén. Bisa, Ki? Galuh Bilén. Galuh Bilén, lu ada di Daponan. Daponan. Omang Pak Deni penyanyi masih itu? Omang Ira Dano. Mang Selem teh emangnya. Orangnya kita kan orang sini, sini. Ingat. Selem, selem manis. Cara buang nangis. Omang Selem. Kan di mah nangis. Mesti kita apa sih, Nawan? Pop, bisa. Benar, baik lagu pop, nyen. Penyanyi uli. Boleh, nak? Boleh, boleh, nyen. Bagus juari. Bagus juari. Masih ada. Ken. Selem, selem badan. Oh. Badan ini cara ada. Oh. Ini Cin. Bagus juari. Terus balik judulnya apa? Oh, seleb, seleban. Seleb, seleban. Ah. Gede ini kan? Gede, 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 gede. Ya, cuma sini kok biasa kan? Lah, si mantu nanya. Udah, seleb, seleb, seleb. Iya. Apa judulnya? Ini judulnya? Ini maksudnya. Eh, bojong. Sing adané Gus Juari. Gus Jodi. Judulnya sing salib-salib, Bang. Salib di Bengkolan. Aduh, inget, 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 si, si. Sing bening adané. Nonton adané. Bening masih bisa sih. Nah, sekarang bening. Lagi ada lagi, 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 lagi. Bisa bening. Ah, bisa. Liwat intro itu yang melengah ini. Gede ya, Nek? Lale, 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 lelo, lelo. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, tujuh. Oksigen. Oksigen apa? Once again. Apa sih asma oksigen? Aja di oksigen sih di kayu mas di paling enak. Kayu mas apa? Mau periksa tuh. Puskesmas. Puskesmas kayak. Mas, hitung. Satu, dua, tiga. Lima, enam, tujuh, mulai. Iya. Itu dalam hati. Lale, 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 lelo, lelo. Tek, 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 mulai. Mas, itu kalau di online. Tek, tek, tek. Dot mengkrimasi juga lah. Ada pakai murah 12 ini. Nganten. Masalah juga jangan jadi masalah. Iya. Iya, Mas, sebetulnya ini luar biasa persatuan nih, kebersamaan nih. Jadi, lagu kayak kita masih Baik, ya. Patah kebersamaan. Maksudnya? Ci bait satu, bait dua, cak. Kan milu. Milu. Jadi bisa. Kan benar, Bang, aku bersama. Oh. Nyontoh anak dini. Nah. Nah. Bait satu. Bait satu. Bait dua. Dua. Bait. Bait. Si bait satu. Hah? Hah? Si bait satu. Hah? Bait dua. Bait. Sira niki sira. Sira kadé. Nyén, nyén. Nyén kadé. Punapi, punapi. Punapi, kenyang kok berkas ini. Betara. Betara Tawang. Nyaman tiang sokir wénten. Nih, beliau, nih, beliau. Ingat ya, wénten. Ya, kena Yudi Krisna. Yudi Krisna. Bayu KW. Bungut si Bayu KW. Menyén. Ari Kencana tuh. Nyanyi. Nanti langsung nih, bait dua. Bait dua, bait. Hah? Nih. Oh, yang boleh. Nah, lari, nah. Kalau lari, nah. Dua. Sing masalah iki, Ji. Dua. Ibu. Ibu wénten mriki. Sira mriki. Aji, Aji. Aji. Atau nak kerauh tadi umpat. Rencana spiritual tingkat tinggi. Maksudnya? Bapaknya, ulung tak bisa ngikat. Eh, mriki, mriki. Mas, mas. Dua. Dua. Ada, ada, ada. Ada cuma duda sih. Nah, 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 nah. Oke, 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 musiknya. Itu musik hitam, ya. Nafsu ya, kok. Ini, ini, ini. Ada. Nah, kita buat pesak. Oh, pesak, bisa. Pesak, pesak, pesak. Buat pesak, ini, ini. Nah. Ya, ya. Benang lén bisung jauh. Betawa luh mai benang keke. Ané mangan lakar embun bebandung. Alusan. Pengen sumpit. Kan? Ilung ning idep, nak lén ning bingin. Beli tua dadi tukang jambané. Kambang gelap-gelap di sisin kalangan. Anak lén ning rasan jani. Nah, mana tak sih? Ya, nyesel. Itu, ané tawang-tawang gini, gue sih tawang. Oh, tawang, tawang, tawang sebenarnya. Nek penyanyi Uli Suwati. Gitu. Boleh kritik, ya. Oh, iya, Rai, Rai, ya, Rai. Rai, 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 Rai. Rai Penny. Siapa? Lagu ini gitu. Oke. Tik, ada munyi kletak kletik. Ini sedih, orang, orang sedih, Bang. Semangat masyarakat. Sing kena ban ngorahang apa? Bukan jam Rai Penny, yang bos sing kena ngorahang apa? Ini, woi, nah. Pertama, beli takut. Kalau, kalau, kering baru. Hujan. Iya, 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 dong. Ada boleh di atas, terus di atas. Bisa ada kena gitu. Yang 12 tahun aja Rai Penny ada sih tahu gitu. Ada sih. Terus di atas, ada boleh di atas. Ini kan. Cara ngempuk batu katos. Aduh, aduh, aduh. Begitu nih. Kurang, kurang, tuh. Ngunci betul itu benar tuh. Nah, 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 bisa, bisa. Nah, nah, nah. Bisa. Apa semangat? Oke. Oke, Mas. Cara ngempuk batu. Alih-alihané jani. Asik. Cara pipis logam. Tekan pipisé jani. Harus siap kena taji. Bungut ci katos. Harus siap kena taji. Teko. Ada kedua, teko. Dua, ini nawang. Oke, kedua, teko. Teko kan? Ya, oke. Nah. Cara siap kena taji. Teko. Baongé jani. Teko. Sing nyidang nyengengét. Teko. Aget wayang bongol sing milu. Atas. Teko. Teko di. Maksudnya? Nanti teko wayang bongol kan saya yang benar. Maksudnya?